Әлем қазір белді шығаратын жаттығуды көрсетемін. 3 минут менмен бірге жасаңыз. Бірінші аяғымызды иықтың деңгейінде қойып, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Кішкене демалайық. Мен біраз ауыр жұмыс істегеннен белім чуть ауырып тұр кішкене. Ал демалып алдық. Енді қайтадан. Бір, екі, үш, төрт, бес, алты, жеті, сегіз, тоғыз, он. Бір, екі, үш, төрт, бес, алты, жеті, сегіз, тоғыз, он. Кішкене демаламыз, аяқты сілкейміз. Қайтадан. Бір, екі, үш, төрт, бес, алты, жеті, сегіз, тоғыз, он. Бір, екі, үш, төрт, бес, алты, жеті, сегіз, тоғыз, он. Терең-терең тыныс аламыз. Себебі майды біз өкпе арқылы жоғалтамыз. Сондықтан зат алмасуды жақсартыру үшін дұрыс тыныс алу да өте маңызды. Үй жағдайында осы жаттығуды күніне 10 минут істесеңіз, күнде-күнде беліңіз, бел аймағындағы май кетеді және тоқтамай бір-екі жыл істейтін болсаңыз,